Awe nos ta contento, pasobra awe hunto cu Primer Minister señor Mike Eman nos a anuncia cu un obra di arte ta bay wordo traha door di meneer Matthew cu meneer Abad riba Plaza Comercio. Aña pasa durante Orange Symposium na San Nicolas mi a anuncia cu ta bay habri un un pone un proyecto pa artistanan local inscribi y duna un oferta Ki tipo di obra di arte nan lo kier construi cu ta refleha e arte di Wilhelminastraat, e spirito empresarial, e historia y pa nos por instale riba Plaza Comercio cu e idea pa cu bo ta duna mas contenido na bo centro di ciudad, haci algo mas bunita. Ya caba nos a inverti den e area aki trechando Plaza Comercio cu meta pa tin actividad comercial, actividad cultural, actividad culinario. Y e ora nos a bisa ta ta pas pa tin un bonito obra di arte tambe cu por ehempel turistanan por bin wak, nos localnan por bin wak cu ta refleha nos historia, cu ta refleha nos identidad. Y mi ta hopi contento cu awe hunto cu señor Eman mi por a anuncia cu ta señor Abad y señor Matthew a gana e proyecto aki. Dos dos artista cu amplio experiencia y cu cu hopi obranan riba nan nomber caba y Y dos meneer di school di di Colegio Arubano cu hopi di nos a haya les di nan, entre otro minister presidente y mi mes tambe a haya les di ambos docente y ta ora ta yena nos cu orguyo cu ta nan ta esnan cu ta bay traha e obra e obra di arte riba Plaza Comercio. Nos a pone den acuerdo di gobernacion AVP Futuro cu nos ta bay inverti den centro di Oranjestad, nos ta bay revitalisa Oranjestad. I nan Primer Minister i mi persona tin un pasion comun den e gobernacionnan di señor Eman a inverti hopi den e desaroyo di Oranjestad i ora cu mi a bira minister mi a sigui cu e plannan aki pasobra mi ta kere nan ta plannan bunita i nos tabata completamente alinea den e idea. Ku nos tin pa e sentro di di Oranjestad i e momento ei ora mi a bira minister nos a kontinuá drechando ful e área aki i den akuerdo di gobernashon nos a palabrá ku nos ta bai sigui ku e trabounan aki i ya kaba un di e primer desishonnan di konseho di minister di kabinete AVP Futuro tabata ku nos ta bai drecha ful e área di Wilhelminastraat. Nos ta yega te ku Mario Sport Shop pero awor aki nos ta bai ful abou. Drecha ful e área di Klipstraat pa pa e sentro ta un sentro bunita kaminda nos hendenan por ta orguyoso di e kapital di nos pais. I mi ta kere pa pa sentro di Oranjestad ta bai tin periodonan hopi positivo i hunto ku Minister Presidente nos ta karga e e proyekto aki i nos ta keda keda pusha yuda komersiantenan invertí den e área. I mi ta kere importante ta ku bo tin un gobièrnu ku den su totalidat ta para pa e e revitalisashon di di e sentro di Oranjestad. Nos a kuminsá ku e e e ya e aktividat di Bankaya Bèk, ta un inisiativa di señor Eman ku minister Cecilia a uni na dje, ami tambe uni na dje i asina nos ta purba di trese e bida bèk den sentro di Oranjestad i i perkurá pa nos tin un siudat vibrante, un siudat bunita. Di cu ta haci nos tur orguyoso. Den e gabinete actual nos tin naturalmente un minister di Husticia, nos tin minister di Salubridad Publico cu tin e parti di di adiccion tambe bou di djele y nan ta bezig ta trahando riba un plan pa atende cu esaki. En berdad e ta un e ta un un topico cu ta ta preocupa nos tur pa diferente motibo. Nan ta hopi yong. Dus ta hopi di nos hendenan ta cayendo den e den den adiccion anto esey naturalmente ta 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 preocupa nos, pero tambe e ta stroba e desaroyo di e centro di Oranjestad. Dus tin dos motibo cu nos tin cu atende cu esaki na un forma hopi serio y structural. Uno ta pa ya pa preveni cu nos hobennan y nos hendenan ta cay den adiccion, bira ya adictonan ambulante, biba riba caya, causa molester pa nan mes y dolor pa nan famia. Y tambe cu e ta e ta stroba tambe e desaroyo, pasobra ora un hende ta inverti anto bo tin un adicto ambulante cu ta causa destruccion, of cu ta stroba clientela, e ta algo hopi fastioso y mi tin pleno confiansa cu den e gobernacion avp Futuro esaki lo bay wordo resolvi. Nos a pone como base di e acuerdo di gobernacion cu nos ta bay revitalisa e centro di Oranjestad, tambe esun di San Nicolas, esey nos ta bin separadamente, pero pa Oranjestad esaki ta un di e key elements nan, e adictonan ambulante mester wordo reduci, mester percura pa nan tin nan cuido. I pa nan no kousa e molèster pa nos komersiantenan.